Şandê şima weş bo temaşekerdoyê ercayê. Ma yewna yew bernameyê Vîr û Vate di verba şima de yê. Sego şima zûnî bernameyê Vîr û Vate çarçeweyê bernameyê Çarpel Medya de yeno vilakerdiş, yeno neşirkerdiş. Bernameyê mîvanê no bernameyê mi birêz Yusuf Ziya Döger o. Birêz nuştox û sosyolog Yusuf Ziya Döger de ma no bername de serrê 1927 serra vêşnayî ser o sohbet bikerê. Ma no bername de derg û dila qetlîyamê Pêçar, yanî Pêçar, sego şima zanî, mintiqaya Dara Hênî, binatê Dara Hênî, Licê, Qulp, no mintiqayon komple Pêçar û tabî Solaxan û Dara Hênî ser o sohbet bikerê. Ti xêr amê, birêz mamosta Yusuf. Xêr mîyan de. Belê temaşekerdoyê ercayê, seg mi va, ma serrê 1927 serra vêşnayî ser o sohbet bikerê. Seg şima zûnî, hereketê Şêx Seîd a pê, şikayîşê hereketê Şêx Seîd a pê, dewlet dest bi qetlîyaman kerd. Hema hema heme mintiqa de dewî vêşnayî, cinî, qic, îxtîyar niverda, qetil kerdî. Înan ra yo qetlîyamo taybetî zî qetlîyamê mintiqaya ku mi va, di marê Darê Hênî, Licê, Qulp û no yo. No bi arşîvanê dewlet de bi nameyê Bîcar Tenkîl Hareketi vêreno. Yo kitab ku Genelkurmay neşir kerdo. No kitab de zî bi numarê, bi nameyê Bîcar Tenkîl Hareketi vîyareno. Yusuf Ziya Solaxan ra yo. Dewê Guev ra yo. Reya verîn ey Guev de çi bîyo, sinî însan amê kişti, sinî qatlîyam bîyo, nayê ser o nuşti. No reya pêroyî ya kurdan de zaf hol veng da. Texmîn ken cuwa pêz birêz Yusuf dest ci kerd, na xebatê xo yê serra vêşnayîş bi namê kitabê Pêçar Tenkîl Hareketî neşir kerd. Berê mamosta, ez wazena berê ti hîkayeyê xo yê şexsî ra behs bikirî. Çi alaqay tu û na hereket, na qatlîyam esto, kerem ke. Merheba, gueşdarîyon de heme silom keno, hurmet keno, şewê hemin weş ib. Tabî ma, ez Guev ra o, Solaxon Guev. Guev 1927 id, 1927 id, en hereket id omîya vêşnayîş. Wext zî Guev omîya vêşnayîş, 76 tên cinî û qij bê kê yo bon vêşnê tede. Û 12 hebî zî comîrd Guev id bê sungî kê kişt. Tabî ma pê en qiso bî pîl. Yanî pê vatiş ma, ayê ma wa ver, ayno ena mesela ma r qal kerdên. Yanî ma zonên tabî çi se bîyo. Ama ma yo çî nîzonên. Ma nîzonên çira ena mesela omîya kerdiş. Yanî dewlet qey çi de omîya uca ay dew vêşnê veya dewê ma vêşnawa, 76 tên merdum ma bê kê yo bon adir no pa vêşnê, 12 tenî zî bê sungî kê kişt. Ma ayê nîzonên, yanî pîlon ma tabî tek çî zonên, yanî her çî nîvatên. Eleqê min û ena mesela uca ra o. Yanî qijê xwu ra nat ma ena mesela zon. Belê, tu, yanî çi wext sinî dest bi nuştiş kerd? Nuştiş ena mesela mi rê zaf çîko aslında ecayîb o. Ez ayê vajî. 2012 id, yo serrê bad çî ra qatlîam, of. En ay pê tiyare çîd kişt. Nomê dew şi mi vîra. çi de, hetê şima de, Bakur de? Bakur de, Bakur de. Of. Ha, tamam, çi, sinor de kişîyayî, ha. Sinor de tam nameyê nike yeno ma vîr. Sinor de bi tiyare bomba kerdî kiştî. Roboskî. Ha, Roboskî, Roboskî, pardon. Nome aynı ya şima vîra. 2012 mi, tam serre yê qedîya, mi a serra qedîyayîş id, dewir serr id, mi yo yazî nuştî. Yazî tirkî nomeyî 33 Erden Roboskîye. Yanî ay 33 esker tiya Çolîg id omeyv kiştiş. Evet. Tabî o wext Özal ib. Yanî Özal çiqidira onîyenî mesele ra baco se bi. Ayê ser mi yo yazî nuştî. Yazî herhalde bî vila, ma kerd vila, di roj bajî herhalde, di şew bajî. Şew telefon mi da pêro. Ez onîya yo heval mi o telefon kerd. Mi telefon tabî ke ama yo bîn persa verco. Gêra mi ra va, va, Homa tu bikiş. Mi va qey Homa mi bikiş? Va tu Roboskî çi lazim? Tu Roboskî çi lazim? Ti qey guev nînusên, ti Roboskî nusên? Tabî ay merdum, ay heval mi guev zonên, meselê guev zonên. Tabî yanî a şew ez xeylêk fikrîyawo, yanî çira raşta ma nînusên, ina mesela çira vila nîkên ya, dinya wa pê bihes, heta o arid ina ez ome mi vîr, ez duşmîş bîyo, onîyawo mesela mesele Dêrsim seyr, belkî 100 heb kitab mi dîyo. Yanî mesele Dêrsim o, mesele ma zaf yobîna bî ferq nîya yanî, eynî wa. Çira ma ana mesele xwu nînusên, çira gere vila nîb, her kes pê bizon. Ez ay ser xeylêk fikrîyawo, tabî o sivayîr mi dest kerd pê, mi di heb yazî nuşt. Nome yazîyo û ena, Bilinmeyen Roboskî Guev. Kitab de zî mi eynî a mesele Guev, ma o qeder a nuşta, Bilinmeyen Roboskî Guev. Tabî ay yazî bi raştî pîyasê kirdon zaf yo eleqeko çi dî. Tabî a eleqe wextî omi dîyayîş, uca pê ma hêne çend hevalon ma qal ke, hevalo, tabî o arid mi kitab çîz dî. Tabî ew eke tu bas ke, Genelkurmay ra, Genelkurmay ra o kitab ki vêjo, mi o kitab iz dî, kot mi dest, mi ard wend. Yanî özellikle o yî tabî von Bîcar Tenkil Harekatı, mesele Pêçar ser çitên dewlet çina vona. Ma aye ez omîyo onîyawo tera xeylêk mi çî ke elaq ke baco ina ez fikrîya mi va en, tabî uca von, ew kitab de Genelkurmay id von, yanî çi qedira ina mesela omîya kerdiş, çi qey çine omîya kerdiş, detay zaf nîdon ama çi don yanî, yo bilgi tede esta. Belê, belê. Mesela 280 dew von. 280 dew ça ra dest kerd pê, heta ça dewam kerd. Hîrê aşame, Ma yên uca, ma yên ez yo çi vaj, ez uca yo çi vaj. Yanî ay ser ez duşmîş bîyo, mi va ez se kir, ez wirişto ay dewon ra gêrawo. Ay dewon ra, yanî belkî hemine nişkawo bigêr ama mintiqa mintiqa tere gêrawo. Tabî extîyar ki ay ki ez resawo ci, ma ay dor ina aynon dir, ayna mesela ser mi qal kerd. Belê, ma yên uca. Kitab uca ra vejîya. Ti yên uca, kitab uca ra vejîya. Belê, te xebatê tu ser ma qal bikerê. Yanî tu va, ma rê qal kerd yanî ama nivat yanî sebeb çi, yan jî ma nizanen sebeb çi. Yanî ez, yanî hêtî ma de, mesela yo ine 33 ez enteresan yo çi yo. Kurd iz mesela Şêx Seîd a pê, yanî cad binkotişî vilabîyayîş hareketa pê, yanî yo demo kilm de amê Kur. O amnan amê, yanî 33 dewê mi, yanî 33 tên kişeyê, Roboskî de 33 tên, o Van de 33 tên, yanî îta de zî yo enteresan yo çî est, yanî 33 de zî yo keramet esta sankî, ama yo kerameta ku semed ma hol nîya. Tu va, yanî no qalkerdiş, meselay qalkerdiş ser, yanî psîkolojî inay çi yo, ena mesela qalkerdiş, bi qalkerdiş, yanî dêrd merdim derman benî, nibenî, sinî beno, merdim qal mekiro hêna hol o, qal bikiro hêna hol o, yanî pîlûn ma mar qal nikerd va ma xwu vîra bikirê. Yanî Dêrsim de hêna zaf ene yo trajedîya, Dêrsimicûn heme heme qet qal nikerdo, yanî pîlûn. O zî, lakin yanî dêrd dermûn nibên, yanî ti nay mesele ser eşkin se vacî, yanî qalkerdiş û nêqalkerdiş ser. Yanî qalkerdiş, nêqalkerdiş, ena ez eşken vac, mi kitab de zî nuşt gene, yanî zaf con mi îfade zî kerd. Mesela wext ma persên, ma ra vatên, şima qayîl hênê ma bivêşnê. Yanî en, o ters est, merdim enay ra fom ken ki en yo travma wa. Ena yo travma wa. En travma zîhîn yin id, heyat yin id, cobîyayîş yin id yo cêk zaf gird ca guret. Yanî duşmîş bibên, tu bawî xwu dîyo, tu ap xwu dîyo, tu huayê xwu dîya, tu birê xwu dîyo, ama rojêk dewlet omîya, aw birê tu, ap tu, dezê tu, babî tu, dadê tu, dê arî bêrd, kêrd yon bon vêşnê. Tiz a deqa dest nîkuyê ti xelsî. Uca ape mesela, yanî zîhn tu senî yo dinya virazîyena. Yanî wextî ma uca ra bon ina mesele ra, aslında yî xwu het heqlî ma ra nîvatîn. Yanî çira bîya, çira nîbîya. Yanî yî qayîl nîv kî, çünkü wext zî tu in qede yo mesele dir omê kî ri, tu rî yo ters virazîya. Yanî ti von kî eno ze ho qarşî mi do en gurî keno, siba hênêz u gurî ken. Yanî madem ki êr kerda, siba hênêz ken. Ha, ti se ken, ti gerên xwu ay ra bipawî. Yanî qenaet mi, pîlon ma nêqalkerdiş yin id, yanî qal kerdên ama mesele bi bingeh yî nîvatîn, yanî se bîyo, se nîbîyo. Vatîn in qede yo mesele bîya, îşte ap şima, babî şima, pîrik şima, omikê şima bêrd filo cad vêşnê hê uca de. Tabî yanî in yo psîkolojî însonî virazen yanî ya, ay, yanî von travma ya, travmatîk yo psîkolojî virazen, o psîkolojî ra înson rehet rehet nîxelisîyen. Ha, mesela o psîkolojî elan ma ser esto. Yanî ma ser esto. Mesela mi penê kitabî bi guev, yanî çi, dîyayîş xwu ser ra guevit senî yo psîkolojî, yo mantiq omo raniştiş, ma o qede yo sosyolojîk tahlîl iz viraşt. Yanî, belê, yanî, tabî wexto ma, yanî bey heştaya ver binena sêr mi belkî pîl, ma yanî kot mîyonê gurûn her wext ma ra vatyen. Yanî şima wazên ma hêna bîyen qetilkerdiş. Belê. Şima wazên dewlet hêna ma qetil bikir. Dewlet ha honda şima wazên hêna ayay kir. Wina zî vatyen. Aya kir, belê. O mi zaf merdim, yanî meselay ti zûn Şêx Seîd ser mi zî yo xebatê mi yo kitab nuşt. Tayînûn qal kerd, zafê merdimûn iz ku, yanî mesela cuyayî niwaşt qal bikir. Yanî zaf akerde mi ra va, ma niwazên, yanî behsê o wext bikir. Ma çi dî, yanî dî, wa uca bimûn. Mi vat, mi waşt ez bacê pers bikir ama madem tu kerd a, yanî no, inî qetlîyamûn hetî sîyasîya sinî yo tesîr viraşto. Ay aîlêgo mê qetilkerdiş ma onîn tayînan tornî înan dewlet hetê ca giroto. Ma onîn yanî belka 60, 50 sa pê zafê înan Demokrat Partî de ca giroto sê sîyasî, sîyaset falan. Yanî hetî sîyasî, hetî polîtîka, hetî sosyolojîya sinî yo tesîr viraşto inî malbatun ser o? Tabî, yanî mesela mi Guev sêr vat, yanî bölge diz mi ez co tedi gêrawo, in dormali diz mi aya dî, yanî dewlet ra milet aslında hêrsbîyayî. Yanî yo sinir eştiv bînatê xwu û dewlet, yanî çi hukimdartî zaten ha yin dest a, ma nişkên tayê bik. Ama ma kî xud, çî xud, ma dewlet ra dûr viner. Yanî o qede yo psîkolojî biv, o psîkolojî hetona çi wext dewam kerd? Qenaet mi hetona 1980 falan iz dewam kerd. Yanî heta uca çî dewam kerd ama uca apê, yanî ez nişkeno vaj zê vê ay vêrno dewam kerd. Nê, an quşaq û bînatid omo, aw quşaq ki ina mesela nîdîya, yanî şahad nîbîyo, ay quşaq sankî binênê rehet zê ayin o. Yanî dewletê tekîltîyê yin daha rehet ib. Feqet yonê çî itya est, eke tu va Demokrat Partî, Demokrat Partî, tabî ma zê êr, sîyaset êr nişkên bon uca ra. Feqet yo çî yin mon pî çi qedir a? Mesela senî en AK Partî, tu dî tirkî von, von çevreyi merkeze taşıma. Evet. Yanî ayê zê Kemalîst sîstem xwu het nîwaşt, tevera vinerê, yanî tawa ma ra tevera vinerê ma şimar, ayê şimar bes a, o qede yo polîtîkayê yin bibîya, AK Partî senî ay ard kê merkez, mesela elan Türkiye aslında sîstem anay ser ho hê dön pîyor. Yanî sîstem ser ço pîyor nîdon. AK Partî ra von ki von şima ayê zê tevera, ma tevera verdên tim tim, şima ay ard kê merkez, şima kê wayir hukm. Çi? Yanî vatişin, vatiş kot yin dest. Evet. Yanî anay qebul nîkên tera aslında bînatê yin id o qede yo sıkıntı esta. İşte Demokrat Partîs 1950 id, tabî qayîl ib xwu îqtîdar ib. Wext zî qayîl ib, ti qayîl ib îqtîdar ib, ti onên yo cad vatê kom pere ken. Yanî înson kom dima şin, kom dima nişin, ti gerên ayno vînên, ti ayno an kên aday, kên çi, tabî mecburen wext seben, tabî miletê ay merdum ay dima şina, wext yi dima şî, tabî ben parlamenter, ben siyasetçi uca. Evet. Yanî aya etya d o qedir a wa. Yanî Kirdo bi keyf xwu ra, bi şenayîş xwu ra nîşî Demokrat Partî ca nîguret, qenaet mi d. Demokrat Partî ca guretiş yin, Demokrat Partî yî ard eşt werti, feqet uca wa pê yo çi virazîyo. Tabî, yanî in mesela bena vila etya de, zaf vila nîkir. Tabî 1906 id meselê Kirdo bînatê sol id zaf omî vatiş. Tabî ayê zê şî Demokrat Partî kom îv, ya şêx îv, ya malla îv, ya axa îv, yanî muhafazakar yo kesim îv. Belê. Ha, tabî qijon yînî, qij yînî, yanî nîmo zaf mesela zey yînî, yîn onîn dinya ra. Uca 1006 ra pê, 1007 mesele sağ sol wext zi omî werti, ay qijon, ay merdumo veya ay zi vercu vêşê muhafazakar îv, dîndar îv, mesele şêx serê na mesele omîya kerdiş, yîn xwu siyaset sağ id ca, gerê ca. Belê. Ha, uca wext zi gerê ca, yanî bir çî olarak peynî şî, tabî kom uca wayir vatî wo, ya milliyetçi, ya dindar, ya zî muhafazakar. Yanî Adalet Partisi zî, Milli Selamet Partisi, evet, ya zî MHP, Milliyetçi Hareket Partisi. Yanî a uca de o qede ra mecburîyet ra, yanî qarşî sol id yo ca dî xur, xur ca dî şi uca. Yanî ma etya uca o dönem id ez inay vono, ti nişkên vaj kî çira qij yin şî dişmenon xu dir nişt ro. Yanî u wext algî dinya pîyorun o qedir ib, ey yin têna ne. Belê, ma nay ser o belkî yo program viraz. Yanî ez her wext, yanî wazina nay ser o ma yo program viraz, tuyo çend wazin de. Belê. Ti xebatê xwu de, hem nuştoyon xwu de, nuşton xwu de, hem kitab de çi ser o zaf vindênî? Yanî tarîh û heremî, tirkî vûn yerel tarîh û resmî tarîh. Belê. Yanî resmî tarîh, tarîh tabî ko hetê dewlet ra yena nuştiş. O yerel tarîh ko ma vûn, tarîh ko şar, hetî şar ra amo vatiş. Yanî no çi ferq esto binatê nê her di ma vac vateyan de? Ki, tabî tarîx wext zî tu tarîx ser qal ke, tarîx tarîf kom ra omo nuştiş a zaf muhîm a. Yanî tarîx mesela ma yo mesela vaj, yo çî vaj. Mesela düşmüş biv, mesele Şêx Seîd id, ma vaj Şêx Seîd serfîraz be. Yo dewlet na ro, yo dewlet na ro, yo cad hukimdartî kot yin dest, yo tarîx nuştên ne? Pekî u tarîx yin id, u tarîx yin id dewlet, ena dewleta êr an ha avaykerdiş, bên çita, bên dişmen. Ha, pekî yi bên çita, yiz bên qehreman. Yiz bên qehreman. Ha. Almun, qalê Almunun zaf muhîm esta. Gerçî heme dinya de vîyerena, Almun zaf karunî vunê, tarîh êgo qezenc kenê ê nusenî. Yanî ez ay vona, vono, yanî tarîh muhîm, tarîh muhîm çin o? Muhîm tarîh gere ti bon tera tarîf kom ra omo nuştiş. Evet. Tarîf kom ra omo nuştiş. Tabî wext zi tu yo mesela, yo mesela ti serfîraz bî, ti sekin xu kên qehreman, qarşî xu sekin kên asî, kên çî. Pekî uca sekin ti, yanî çi qedir ra ti onên mesele ra, ti o qedir nusên. Ti o qedir nusên. Tabî ena von, mesela en ew tarîf yo dewlet ra yen nuştiş se, ma ena von resmî tarîh. Ma ena von tarîxo fermî, fermî. Pekî, yanî milet a mesela senî vînena? Yanî u caw ze a mesela tede qewmîya, uca a mesela senî onîn tera, uca wextê tu aye ser yo xebat ke tu yo çîn ome nuştiş, ma ay ez bi xo ay ra ez vono yerel tarîh. Yanî o tarîx ku mintiqa d omo vatiş. Yanî ez a, mi o qede yo ferq eşt bînate, heta sare kitabî d, yanî girîş yid, en qede yo makale asnawa nuştî. Resmî tarihe karşı yerel tarih. Belê. Belê, tu, yanî çend embazun sey tu una heremun ser o, ma vac bîyayenûn, hadîseyenûn heremun ser o nuşto. Mîyanê tarîho netewî de, yanî ma vac giranê înî, muhîmê înî çi ya? Ina xebat çi ya? Yê min, xebatê min sêr bon. Xebatê tu û xebatê sey tu ku yanî unu mintiqa ser benî. Yanî giranîyê yin ina wa, çiko ome qeyd kerdiş, ister wa resmî tarîh ib, ister wa tarîh resmî nîye bî fermî, yanî hin vîn nîben. Vîn nîben. 100 ser baco, 200 ser baco, ayê zî ma wa pey yin, yanî mutlaqa yo herhalde ena mesela ser yo rojêk yo çî nusen. Ha, en kurd vatiş, vatişo an tîca. Mesela, hi tarîx resmî an yo ca, uca, hiz en vatiş ma an yo ca, uca ra muhtemelen yo çî vejen. Yanî mi qenaet mi faydeyî eno. Belê, spas. Ma nika bîyem esas xebatê to ser o. Yanî sego to zî va o kitabê Genelkurmay de na serrê 27 ser o, no qatlîam ser o binê malumat esto. Uca de hêna zaf tabî heyetî dewlet ra, heta zaf bi detayûn çiqas esker, eskeran îta de ca giroto, çend taburûn, çend alayûn ca giroto, tek û tek amo nuştiş, hîre ray hereket bîya, her hîre rayan de zî çend, çiqas eskeran ca giroto, çend dewî amê vêşnayîş, tu va 280 dew amê vêşnayîş, heta çiqas însan amê kiştiş bi gore reqema xo nayê zî vanê. Belê. O yo zî raporunê Hoybûn de çi esta, agahî esta. Kitab Hasan Hişyar de, kitab Garo Sasunî de, yanî çi esta, agahî esta. Ti sinî yo metoda xebat kerd, ti sinî, yanî agahî sinî, yanî vist xo dest? Tabî, mi ke sarê çî de zî va, wext zey ina mesela mi rê bî derd, mi verco kitab Genelkurmay peyda kerd. Reşat Hallı, 1973 in kitab omo çapkerdiş. Tarîf Genelkurmay ra omo çapkerdiş. Nomê yi zî von 1924'ten 1938'e Kürt ayaklanmaları. Kürt ayaklanmaları. Uca d ay çi, yanî heremon, komco heremon sevîyo, yanî yo malumat tede do. Ez verco inay vaj, kitab 1973 herhalde omo çapkerdiş. Aynı kitab tarîf Genelkurmay Başkanlığı ra zî omo qedexkerdiş. Aynı kitab omo qedexkerdiş. Yanî Genelkurmay vercu demek in xebat kerda sêr, xebat xeftîyo. Nuştî, Genelkurmay onîyo tera, vat ya o ina tehlike, in yo çî malumat kuen piyası, wa in malumat piyası nîk diye kitab tepya do arî. Yanî ina îz ez vaj. Kam ser amo qedexekerdiş û arêdayîş? Evet. Kam ser amo qedexekerdiş û arêdayîş? Herhalde bînatid yo di ser êse, nîzono tam. Belê. Yanî ay malumat mi elan çinî o ka uca d. Ama omo qedexekerdiş. Eke o kitab wext mi dî, uca d yo çî mi zaf dîqet mi ot. Von 1926 id, 26 id bas Em Far ken, bas Şêx Fexredîn ken. Yanî tabî yîna von çete. Asî, asî. Em Far yo Şêx Fexredîn, bad mesele Şêx Seîd ra cêk nîşî. Cêk nîşî, mintiqê xwu d mend. Tabî mehkum îv, mehkum îv, yanî mehkum dewlet îv, mehkum mesele Şêx Seîd îv, teber nîşî diye, uca ay dormalê dewon xwu, çevrê xwu d kona mendên. Dewlet 1926 id yo alay eskerayî şirawena yîn ser. Şirawena yîn ser. Pê Licê wa, ma von nome ujês, yanî bölge olarak von Xonçok. A bölge şirawen yîn ser. Yîz o alay eskerayî erzên pusi. Ve îmha kên, îmha kên, sîlah yîn tera gên, çî yîn tera gên, ayê zê goni monên cilon yîn tera gên, heta bî cilo şirawên Licê. Tabî ina dewlete çîko ko, yanî giron, çîko ko giron, dewlet u wext 1926 id Mustafa Muğlalı, general von, General Mustafa Muğlalı, belê, tu ke bas 33 mesela Özal key kurşun von ya. Belê. Yanî Mustafa Muğlalı uca çî est. Mustafa Muğlalı u wext Xarpêt id 8. Kolordu d herhalde albay veya yarbay, çinê û nîzono, binbaşı û çinê û se, rutbeyê nîzono elan. Uca d ho görev ken, dewlet yî wazîfedar kena. Vona şu ina mintiqat, ina mintiqat bigêr. kom ho en mehkumo dir îştîxal ken. O yoniz enay bon, a bölged kom Şêx Seîd dir wirişt wi nişt ro. Mesele Şêx Seîd id. Ayno tespît bik. Mustafa Muğlalı, yanî niz hîrê aşmo a mintiqat gêren. Mustafa Muğlalı niz hîrê aşmo mintiqat gêren. Nome 280 dew, 20 hev eşîret qayd ken. Gêren a yen. Gêren a yen. Dewlet 1927 aşme, ena aşma ma hê tede, 8 aşmid en hereket dest ken pê. Hereket hê verco Pîron yeni ve Licê dewom ken. Verco uca dest pê ken. Uca yanî dewlet hereket wext zî kena, mintiqa mintiqa gena. Yanî heme ca yo dor nîgena. Belê. Ama mintiqa pîyawa gena kuşatma. Mesela Şerefdîn id yo alay nona ro. Mesela tarîf Muş ser yo alay nona ro. Pirt Palî wa wet mesela çîd, Gülüşkür, Pirt Gülüşkür id uca yo alay nona ro. Yanî wazena ço ena mintiqa ra tever nîk. Belê. Yanî o qede yo tedbîr gena ama mintiqa pîyawa yo dor nîgena xwu vernê. Verco hereket dora verîn Yeni, Pîron, Licê. Yanî Cehde Bîngwelî û Licê est ya, a kişte hêt Rojava avayî yîd uca gena. Ê diyin Darê Yenî, Pêçar, o bölge ra biyer hetona çi itiyona gena. Ê hîrin iz, yanî ayno, ay zê tepya mind, ayno dona arî. Eke se kerd, yanî Reşat Xallı bizzat îfade ken, von Mustafa Muğlalı nome 280 dew do, von 2500 cinî û qij ome kiştiş, von asî, tera von asî. Belê. Fakat wext zi yina pê 1929 veya 30, hol nizono aye, belge Xoybûnû, dergî Xoybûnû d ena mesela yena nuştiş. Yî reqemo don, reqem yin mi ard pîser 50,000, niz 50,000 î. Reqem Xoybûn mi ard pîser niz 50,000 î. Yanî dew dew reqemûn don. Dew dew reqemo don. Mi kitab id zaten belgeyin mi eşta kitaba, belgeyin kitab id esta. Yanî niz 50,000 yo înson omo kiştiş von. Fakat mesela ez inayê zono, dewê ma 130, 140 falan nuşt. Mesela dewê ma 76 tên ome vêşnayîş, 12 tên ome kiştiş. Ha, yanî nî reqem dewlet tam sağlam, nîz reqem Xoybûn tam sağlam. Tabî, yanî etya mesela ez zon, ez eşkeno vaj Xoybûn çira hena nuşt, eşkeno vaj dewlet çira hena nuşt. Ay ez eşkeno vaj, ama mi mintiqat ez wext zi gêrawo, mi zê kitab nuştên, mesela dew dew ça çend tên vêşê, çend tên, mesela von, mesela ma von Xirbe 76 teno. Mesela ma von Mezêl 12 teno veya 13 teno. O qedira ça çend tên ome kiştiş, ayê mi gore xo ra tesbît ke, mi ard pîser, niz 10,000 înson omo kiştiş. Yanî in 10,000 înson ra, yanî muhtemel ki 7-8 hezar yin cinî û qij. Mesela o kitab Reşat Hallı, ay Genelkurmay Başkanlığı von aw qij ki 12 serrîya diyar o, ayno çi depêşê. Yanî wasif pîlon depêşê. Wasif qijon ne. Mesela 12 wa cêr ço nîvêşno. Diyar nîvêşno comî. Aw ki comîyerd, mesela 12 serro nîvêşno, berd kişt. Ama 12 serrona cêro se berd vêşnê. Yanî qenaet mi d dormale 10.000 înson omo vêşnayîş, kiştiş. Ya reqam muhîm nî tabî. Yanî mantiq dewlet muhîm o. Pekî, yanî kam bi na mintiqa? Ey go ey vûn dewlet vûna Şakî, yanî o qide go kitab di yeno nuştiş, Şêx Ebdurrehîm, Yado, ê zî o mintiqa de bî la semê Şêx Ebdurrehîm û Yado ya vûn ê hêna zaf ê Govdere de. Yanî kam bi na mintiqa de awat? Yanî ena mintiqa, ça ra vaj, Çêm Beqlîn biyer, Çêm Beqlîn, yanî aw ki nîzon ma vaj Çêm Beqlîn o ça, ho bînatê Darê Hênî û Licê do. Belê. Ho bînatê Darê Hênî û Licê do. Çêm Beqlîn na biyer, yanî o dormal uca ra biyer, hetona Qulp. Hîrayeyî. Pekî, dergeyî mesela ma çiqid ra bon tera, çira ma bon tera, deştê Fîs ra biyer, deştê Fîs ra biyer, hetona awê Okê Murad. Belê. Ha, yanî in bînatid, in mintiqad vatîn ki, yanî yî von, tu dî mi va 1926 id Enfarî û Şêx Fexredîn Bukarkî, yanî Şêx yî çîray, Silîwon nay, mesela yîn yo alayê eskera yo telef kerda. Ha, yanî aye ser zaf vindin. Dewlet zaf, dewlet aslında en veşayîş ma çîyî uca ra o. Çîyî uca ra o. Mesela ma vaya pîlon ma, ma ra nîvatîn sebeb çinew, vatîn, o wext mehkum bî, vatîn mehkum omên dewo şîn, dewlet ay mehkum şî kom ju dew, ay vêşne. Yanî bin yîn aslında yo raştî esta. Belê. Ama mantiq dewlet aye têna nîya. Aye têna nîya. Mantiq dewlet id kom mesele en mintiqad, kom mesele Şêx Seîd id alîkarî Şêx Seîd kerda. Yanî o qedir ra onê tera. Belê. Yanî, pekî, muhaqqaq heme însun a mintiqa nêamê kiştiş? Yanî aygo weş mend amê surgînkerdiş, ma va çî ayno se bû? Yanî, ya bad vêşnayîşa dewlet bölge, yanî mintiqad, ay zî hanî ma von se, ma von ay zî pîl miletî. Belê. Aynona tek sürgün kê. Tek sürgün kê. Tabî, ay sürgün şî sürgün baconu 1932, 33 û ço yo af vejo tepîya ome hêne. Tepîya ome. Ama yanî ay zî o wext id, yanî vernê miletê xwu de ay zaten îmha kê. Mesela, dewê ma d, kitab de zî mi vat, Celîl Çawuş û Mehmet Çawuş ome çî, Celîl Çawuş pîrik mi, gerçî xelsîya tera, Mehmet Çawuş, in kurd mesela eskerî. Mesele Şêx Seîd iz eskerî. Yanî yo Oxnût id, Karlıova, Oxnût id karakol komutanî, yo z Hemamon d karakol komutanî. Dewlet tera enê zê mesele Şêx Seîd id ca guret, vat înone arî dê. Yin iz vat, vat ma miletê xwu arî nîdon, îstîfa kerda şî dewê xwu. Şî dewê xwu d nişto. Mesela dewlet ir ena yo, bî yo derd. Bî yo derd. Yanî senî ti hê esker, ma esker, ama ma tu ra yo çî von ti aye nîkên. Ha, mesela Mehmet Çawuş eskerayî senî omîya dewê ma, mi kitab de zaten nuşt. Yanî von, tabî vernon ma o qede vatî, vatîn yo awk mîyon eskeron de yo vercû yî het esker ib, tera çim kerd, va tu kişeyn. tu kişin, yiz tifing xwu dewê ma cêr yo dere est, yo la esta, uca nimitiv. Yanî gêren şer tifing xwu res. Tifing xwu res. Evet. Tabî xwu çî ken. Qedeka don ra pê hesîn. Pê hesîn dima şin. Heta uca şin, yanî çend heb nêpa uca wefat kerd mesela. Co eynî ve co tifingî tedi dard kerdiv. Zerrê lad uca bin darod uca wefat kerd. Mezel yiz uca en niz ra dewijon ma uca ra berd zerrê dewid nar. Ya, belê, tabî ki dewlet vana, yanî ma yo cumhurîyeto newe navre, yo cumhurîyeto modern, nî feodal ib. Enîn, yanî qanun, qural, cumhurîyet û modernîzmê qebul nikerdîyen, o rid ra enî mesele bî. Tabî tay, çi heyf ke tay çepgirî Tirka, heta belkî tay de Kurdan zî wina bawer kenî. Nê tabî kî, nê yanî çîko tezî ko bîyerê munaqaşa, nê tez nîyê la nayê ser o ez wazen yanî pers bikirî gelo sosyolojîyê mintiqa sinî nib. Yanî axay, eşîr gird, war hukim, yanî bî çinî, kam hetî, kam cuyayî ni mintiqa de? Mi kitab diz, yanî pirtûk diz mi vat, aslında mi xelîk, yanî ya çî, çî yo değerlendirme, yo çî mi hênî nuşt. Yanî eşîr Zazo senîn, eşîr Kurmonco senîn. Yanî ayê ser mi çî kerd. Mesela ma d eşîret gird çinî. Mön Zazot, mintiqê Zazon, eşîret mesela, ma vaj yo eşîret bib 100 heb dewê yi, yanî 200 heb peyê yi û 400 heb nîzo çinê yi, o qede yo eşîr çinîya ma d. Yanî mön Zazon aye çinîya. Eşîr yin hîrî çar dew, ponc dew, nîhayetinde 10 dew, en zaf wa 10 dew bî. Yanî ma nîna von eşîr, ma nîvon eşîret. Ha. Yanî ena mintiqa wa zi, ena mintiqa wa zi, en 1927 id, en vêşnayîşon, qetlîam omo kerdiş, o mintiqa eşîretêka gird çinîya. Çinîya yanî, cêk diz çinîya. Xo axay war erd diz çinî, xo erd çinî uca. Ne, yanî çinî, o kadar. Hatta mi kitab id ena va, dewlet, mesela, meselê Şêx Seîd çira, Şêx Seîd Xinis ra wurzen wi, Cehdê Qarlîova ra, Çon ra, Çolîg ra, Darê Yînî ra, heta yen şin Pîron, qarîş nîbên. Mesela mintiqê Qarlîova çira veya mintiqê Xinisî çira, mintiqê Varto çira qarîş nîbî? Ez ayê mi kitab diz nuşt. Yanî u wext iz, wext Abdulhamîd id ay alay eşîreto omê ranayîş ya. Belê. Ena mintiqê ma o omîya vêşnayîş yo. Ena mintiqa wa zi meselê Şêx Seîd tede omîya cubîyayîş di. Ena mintiqa alay eşîreto çinî mesela. Ena ala, yanî çê yo tek iz ti nişkên vaj, filo mintiqa alayê eşîret bîv, uca wa ver. In yen çi zonayîş? Yen enay zonayîş. Dewlet meselê Şêx Seîd diz xeberdar ib, zonên in qede çik ben, zonên in qede çik ben. Qayîl ib ki Şêx Seîd ber u qede yo ca ki tede, yanî ayê zi eskerayî ra zaf fom kin, ayê tede çin vî. Ha, ena mintiqa 1927 iz en qede yo caw itiyat. Yanî ayrê zi tede eskerayîş ra fom bikerî zaf çinî. Mesela mi eke va ki dewê ma d Mehmet Çawuş. Von, yanî pîlon ma u qede ra vatên. Vatên wext zi esker ome dew, Mehmet Çawuş dew div. Çê nî rama nî çîk. Yanî va xwu ra emîn iv. Von yo esker ayê zi ome dew, dewij de arî bê kişt. Von mîyon yin id yo esker tera va ki Mehmet Çawuş, vercu tu kişên. Von etya de zî ma fom kên ki dewlet awo zi eskerî stratejî ra tava zon ayno nîverdin. Yanî qayîl nîyo qede yo ca de hereket bikerî. Evet. Ha. Yanî tabî a mintiqa de kurmanc zî estî, yanî tena Zazay nî yanî. Mintiqa wa zê serre vêşnayîş omya kerdiş kurmanc çinî. Kurmanc tey çinî. Heta het Sîlvan nişî yanî. Ne, ne, ne. Cehde, bon, ez tu ra vaj, yanî tam belkî çî nîyo, sınır nîyo ama Licê, bînatê Licê wo Qulpît von Koçeron. Mintiqê Koçeron Zazê. Yanî dormalê beher Serrumid, nat beher Serrum ya nat. Yanî el an ma vaj çi qedra ma tarîf bik, ma an qedra eşkên vaj, cehdo Licê ra şin Mûş, sêr cehdî wo, bin cehdî nîyo. Belê. Belê, yanî tuay go wazenî îlawe bikirî, tuay go wazenî vacî ma kêm verda, esto gelo? Yanî ena ez vaj, kitab, en pirtûk tabî ma nuşt, ma çi kerd, piyasê kirdon diz, kirdo zaf îlgî û elaqa pê muet ra. El an êr omi mi des, çapê hîrin omîya kerdiş. Ez ina iz vaj, mi çapê verînî çita nuşt, mi qet ez qarîş nîbo. Yo di dönem iz weşanxane mi ra va, va ti qayîl tava îlave bikir, çi bikir, mi va ez qayîl nîyo asla çik iz îlave bikir. Yanî aw merdum zê dora verîn guret wend, aw dora peyîn iz gen wa eynî çî biwon. Ha, çi vatiş ma est se ma başqe ca di nusê. Belê. Ez ina eşkeno vaj. Aw ku qayîl in kitab biwon, yanî çita tede est, çita çinî yo, ay iz eşkên Weşanxane Nûbihar ra înternet ser eşkên kitab peyda bikerê. Belê, tay embazan pers kerd va ma sinê eşkenê kitab peyda bikirê. Belê, kitab tabî Weşanxane Nûbihar ra ameyo çapkerdiş. Heme, ez texmîn ken, heme kitabxaneyê ku kitabê kurdan yenî rotiş, uca de peyda beno. Eger nibi, înternet ser ro eşkenî yanî peyda bikerî. Temaşekerdoxê erjeyî, ma no bername de waşt no qetlîamê dormareyê îşte Pêçar û a mintiqa ser o vinderê. Seyîdxan, ez yew çî vaj, qusur mewon, ma xwu vîra ke, ma gerçî nuşt ama ma nîvat. Ena mesela ti êruz, el aniz, ti şêr a mintiqa ra ça pêrs, tu ra von serre vêşnayîş. Yanî ço nîzon 1927. Von serre vêşnayîş. Yanî serre vêşnayîşa ver, serre vêşnayîşa pê. Yanî no, tabî. Kurmanco diz von sala şewatî. Evet. Ha, tabî, evet, ena ez vaj yanî vaj. Belê, belê, serre vêşnayîş û serre şewatê, yanî mi zaf eşnawita, demek ki yanî hafizayê însanan ma de yanî zaf ca giroto. Tabî ki yo çîyo qijkek nîyo, yo hadîseyo qijkek nîyo, yanî yo hadîseyo zaf zaf muhîm o. Mi waşt ez vacî, yanî semedê ma ya heme qetlîam ku Kurdistan de bîyê, yanî sey cê mantiq eynî yo. 1925 de dormarey Palî, Diyarbekir û Xarpêt de qetlîam bi. 27 de na mintiqa de, cuwa pê Agirî de, cuwa pê heme heme her cayê Kurdistan de û peynî de zî 1927, 28 de Dêrsimî de bi. 37, 38. Yanî dewlet waşt ke bi no sîstemo newe, bi no cumhurîyeta newe ra Kurdistan îşxal bikero. Yanî no 20 ser gorê mi newe ra îşxalkerdişê Kurdistan o. Ti se vanî? Ya yonê çî vaj Seyîdxan, mi gerçî kitab diz nuşt, evet, ama mi ena fom kerd, dewlet nî 1925 id, nîz 1937, 38 id, nîz û bînat id. Kird heme yo dor nîgureyt xwu ver. Mintiqa mintiqa gureyt xwu ver. Yanî mintiqa mintiqa gure xwu ver guretiş yîne diz mantiq ena wa Kird heme yo dor nîwurzê we. Ha, dor ma sarê yoy tera bik ki wa gurî ma rehet ib. En qedra onîyawa ena mesela ra. Tabî hem yanî het stratejîka, Hem semedê ko quweto zaf gird lazim o wext ko yo rey Kurdistan şero Kurdistan ser sefer bikiro, no zof zor beno. Pero bîn ra zî Kurd awa sey yo milet hereket kenî. Yanî wextî ona mintiqa mintiqa daw Kurdan rê, mintiqa bîn, yanî ena ez vaj, wext zî yo mintiqa gurêtê xwu ver, mintiqa bîn dir tekiltî viraştên. Yanî a tekiltî hiç dostane yo tekiltî cir viraştên ki wa pê hîşar nîbî. Pê hîşar nêbî, destek bêrî ya mintiqa. Wa pîya hereket mekirî, sê netew, sê milet pîya hereket mekirî. Tabî ki, yanî no, çi heyf ke ewro zî hema hema tam nîno fehmkerdişî, semedê ko tayê ewro zî Dêrsim cîya, ma vaj tahlîl kenî. Cîya, qalê Dêrsim cîya kenî, da ê Agrî cîya kenî, ê Qoçgirî cîya kenî. Halbukî plan, proje yew o, û gaye zî yew o. Yanî yo çîgo bîn zaf muhîm îta to va, wextgo kam beno wa bi, wextgo yo hêzo, quweto xeyrîb şero yo welat, biwazo o welat de hukum bikiro, gereka o welat de kam war hukum o, hêver aynon binate ra wedaro. Îktîdar aynan bişikino ki bieşko îktîdar xwu ca bikero. Yanî no rid ra Kurdistan de ay giragirê Kurdistan, ay de war qal, ay axay, ay mîr amê surginkerdiş û amê qetilkerdiş. Wina nîyo? Belê, belê. Belê, ez zaf zaf spas kena mamosta. Temaşekerdoyê ercîyayê ma amê peynî bernameyê xwu. Ez embazanê teknîkê Çarpel Medya rê zaf zaf silam kena, taybetî Ozan rê, embazanê ku ma rê şewê şima zî, şewê gueşdarîyo zî weş bo. Kerem ke, qala peynê to ya. Ha, mi va şewê şima weş ib. Şewê gueşdarîyo weş ib. Ay zî gueşdarî ma kerd, ma jir hurmet kên, silom kên. Wa bimonê bi xeyret. Spas kena, erê bimanenê weşîye de, heta bername bîn.